Significa nada, Pinky. Son solo cosas. ¡Exacto! Algunas veces el pastelillo significa te quiero. O un juguete significa hola, ¿cómo estás? Y a veces un libro significa tu melena se ve hermosa. Y una bufanda significa... Bueno, una bufanda significa que tienes frío. Eso es muy fácil. No entiendo nada de lo que estás diciendo. ¿Qué te está pasando? Mi espíritu de los presentes del día de la fogata timbra. Significa que viene una canción. Mira bien alrededor. Piensa qué harás cuando un olor te sorprenda y tu corazón hará que sientas que el día especial ya llegó. Pequeñas cosas que hacen siempre que un pequeño sea feliz. Un juguete, abrazo, un suéter, no se olvida algo así. Regalos llenos de regalos, grande o mediano son. Las cosas importantes no importa qué grandes son. Mucho hay que disfrutar. Aquí no sé cómo no estás. Aquí tú hubieras sido muy feliz, pues el día de la víspera es. Hay más sidra, esto es vida. Ven, siente el ritmo aquí. Cuando das todo es mejor. Después te toca recibir regalos llenos de regalos. Ven, abre tus ojos ya. Siempre hay alguien como tú que te entenderá. Regalos llenos de regalos siempre encontrarás. Pues la razón de celebrar es que hay que disfrutar. Si tenemos hoy que celebrar y hay que disfrutar. Y con tus amigos debes estar. Y con ellos siempre debes estar. ¿Qué? ¿Sabes que estás imitando la voz de Pinkie Pie, verdad? No es verdad. ¡Ja! Entonces, ¿qué pasó después? Bueno, la fiesta estaba... ¡Espera! ¿Podemos tener un descanso? Tengo que rellenar mi chocolate. Ay, está bien. Date prisa, ya casi llegamos a lo mejor. Ok, estoy listo. La fiesta estaba en su máximo esplendor. Snow Dash. Hola, Mary. ¿Pero qué es lo que te pasa, querido? Fue el ponche de huevo. Ay, lo sabía, le puse demasiada canela. Ah, no, el ponche estaba delicioso, Florer Holly. Solo estoy molesto porque una pony se quejaba de lo horrible que es la víspera de la fogata. ¿De casualidad el nombre de ese pony empieza con Snow? Y termina con Frost. Dijo que la víspera de la fogata es solo una excusa para tener fiestas y que todos estaríamos mejor si pasáramos tiempo trabajando en hacer de Ecuestria un lugar mejor. ¿Cómo cree Snowfall que Ecuestria sería un lugar mejor? Ponys trabajando duro, aprendiendo y usando sus habilidades para el beneficio de Ecuestria. Creo que tenemos todo lo que está en la lista de Snowfall justo aquí. Creo que una Ecuestria perfecta se ve como una fiesta de víspera de la fogata.